Kazani takusong Kongkiya. Obong ka Kongkiya. Kongkiya na tui kok salai nai. Kongkiya ta jotto ni kalai ka thai nai. Chini Tripura hasteo kaisa thai bufang. Bithi bufang bo hini mano. Cha bufang bo hini mano. Obono bathai kathang mui chao jeo to. Mui bufang. Mui kathang bufang bo hini mano. Hayade ba kazani takusong. Hadi siyang Kongkiya na laiti tika kai chalai nai le ano. Chini Tripura hasteo Kongkiya laiti tika kabang mano thayo. Hayade ba kazani takusong. Nina aro thayo, bone aro thayo, ada aro thayo. Ei Kongkiya na siyang taman bagi tini asok khari oi video kanya ni ma phai kya ang. Noni bas ka nga Kongkiya na to boi phai mani kok hinka haisi. Kongkiya angka sini bagai belai kana bithi bufang hai kaisa moi chamong bathai. Bohong ni bagi kaham, besak kasang na ni bagi kaham. Tai kabang ma to fan tongo na tongo bo bathai hisabe monri chao hinke. Boni bathai khakpuro butui no bithi snamna ni rung jago ba collection khalai jago. Kabang khalai Kongkiya bagan ba Kongkiya lung khalai tongnai rok borok ni thani wo. Fia ba sini oro Kongkiya na tuye asuk kabang lung khalai jaya. Tamani bagi Himalaya obo sini oro Kongkiya mon kukmani jora wo. Sei jora kutung sal kutung korei sal kacang si bangui thango boni bagai sini oro Kongkiya masingo mon mani bagai Kongkiya besi chalai thaya. Aboni bagai kabangma borok hoito ba loss ong hini Kongkiya na kaya fia ba ang sanai Kongkiya ni nare kabang kaina ni kok kore Kongkiya phangbri phangba phangdok ba phangsini na kai tondi. Asok hingka no nini bagai kaham ko paisa bo phainai tai nang bono nai kani bo khlai ko goi toni manai o Kongkiya na kayo hingke khajani takhosong. Moi chanen jara nang moi chadi moi phalna ni samai nang moi phaldi bathai monwan esamai bathai common phaldi amai kana nang Kongkiya na toyoi bazar jatbo khlai mane bazar botlangi mane fia ba sanani kok hinga haisi angoro Kongkiya phangbri kai mai nora gana gini fia ba oroni Kongkiya phang noi phangas nangai peika ang bono phangas nangmani bithi ka phangisar di mani bo besi doi hamula ka hine bono ang tani khibiri ka fia ba phang nei na nadak thano phang hata mong khanai di phangsa ta mong khanai di obong kha chula bufang nai di khajani takho sobo chalani bufang Kongkiya ama bori bufang bathai thai jak jong phangdok phangsini jaga wo tai kisa phangni phangtam barangi mano ora 10 ta bufangni jaga wo jong phangsa chala Kongkiya bufang naragi mano inga obong kha ani talika kotor ani kapal kotor Kongkiya burui phangsa bufang aboni loge sela phangsa bufang tai phangni phangtam kisa hasala kaijak sikon tabo obo thikla abo samajat anto Kongkiya bufang besi kusro ton galak daktin ta tane khibiri nai boni bagai Kongkiya step by step kai ton khaingle nini ara belai khana chanai khajani takusong nini nogo nong Kongkiya kai di akogla ang saklak fia ba kayo hinkle belai khana laptongo Kongkiya bufang hai do khajani takusong chongo Kongkiya na tai kabangma kok bai bering layo kebu ke bobno kwai phol hino khajani takusong kwai phol no Kongkiya no kwai phol Kongkiya no bode bone kubui kok chong sini Tripura kok bai salai tonglai jo Kongkiya hin layo hinka Kongkiya kai thana ni tuibo kabang naya na di ya phanga tuiri jagya ortho sora ani tui ni kol tonga gana wo fia ba ora tuiri jagya bo tuiri kangka bathai dakti ne sogai thangnai yareng rok songna ni loi tongo ba phangas hamna ni loi tongo yareng bone bagi sengta maklai tui bono
bangthaya ka tui rilai tonglai kajen ta khusong hinke nono bang sanai nini hatai kusugo tui tu kuma ganao hatai kusugo nini tabo to sarkar ni tui rok rijak mai tongo tui tap tongo aboni ganao phangsa phangni kai toni mano ai do kajen ta khusong jotto nono koinai nini nokla ganao tui ni tap ganaro phangsa phangni kongkiya na kai toni kebang nini rang mari thangya bono kainani bagai boni bagai sarbo kebang naya boni belai kosok rok gana gini ni belai kosok rok kisa rungi rikain kana boni fertilizer rongi thango boni chatha yongi thango boni bagai nang koinai khajen ta khusong na jotto no phangsa kongkiya kaidi kongkiya kailai ke chung cherai rok no muisongi chari mano agra rok rui chai mano tai kebang ma bothai common bo chai mano omhaika chung kongkiya no bwskango chini nongni chini nokhongni kaisa chamai hinoi bono chung nogo toni mano belai naito bufang belai nono kharos khlai dia khlai bo bothai kaham thaijao boni bagai tai besi video lorilia khajen ta khusong haina hai khulumani rimani bisingtoi tini kongkiya kainani ba kongkiya sakatamo ongnai nung ani sai sikogo boni bagai sudang muito khari mane si ha charai khajani charai chikon yang uyang berai lai chong khasik layo kebang ma jora parlai riwo a jora o phangsa tuitu komani jora o habong kisi sa tangi kongkiya kaijabodi kajen ta khusong khulumani bisingtoi oranani video pairika hambai